Tres or di traimerdia, de kere nos tin ku bisa tres or di traimerdia, Tres or di merdia. Tres or ku Gino. Nos ta bek den otro podcast Tres or ku Gino, aki riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin huntu ku nos señora Giselle Rosalia, e ta e lijsttrekker, e ta enkabesá e lista di Moveshon Kousa Promé. I nos ta bai papia kuné awe manera nos a kuminsá ku nos seri di podcastnan ku e diferente lidernan polítiko pa asina ei informá e poblashon un tiki mas di kiko tur e partidonan ta para p'e i pa dia 21 awor tambe hendenan por hasi un eskoho konsiente durante di elekshon. Señora Rosalia, bon tardi, bon binista ku nos. Bon tardi Gio, pa mi ta un placer di t'ei aki prome be Sí, sí. den e podcast y naturalmente bon tardi na nos siguidornan tambe via dje plataforma. Giselle Rosalia, señora ta encabeza e lista, e dia aki señora ta tin mas bia cu señora ta ta riba lista caba. E movimento tur hende sa lanta pa Dòkter Rene Rosalia, ta di kuater bia ku ta bai Di kuater elekshon ku nos ta Promé bia ku partisipá. señora ta riba lista komo enkabesá lista mi kimendi ke dus splika nos ken ta Giselle Rosalia. Bon, Giselle Rosalia ta un patriota, un persona ku un amor inmenso pa Kòrsou i e yu di Kòrsou. Mi ta docente, mama di dos yu, casá, mucha di sentiores, aunke hopi hende ta pensa Dominguito, pero Dominguito ta cas di mi welanan. Conta ke olo? Hombre, nos ta bin riba dje, nos ta bin riba dje. Mi tambe ta bibi banda. Ok, bon, e ora ei, mas ki mi por conta, un hende super creativo, mi gusta cosnan bunita, cosnan nechi, anto mi gusta semper pa challenge mi mes, Pero banda di esei tambe mi gusta desaroyá i esunnan rondó i mi tambe traspasá loke ku mi tin pa nan tambe por tin mas i yega na mas i hasi mas i siña mas. Dus esei ta ami. Un jufrou di skol. Así e, un jufrou di skol. Sí. Bon, sí, motivá tur bo alumnonan. Sí, exactamente, tur dia di nobo. Nos tin ku Sí, traha riba nan nan talentonan i nan donnan. Nos hóbennan na Kòrsou, nos muchanan ta multitalentoso, pero nos enseñansa lástimamente no ta saka tur e sekreto i djusnan ei for di nan. Anto, sí, nan ta kai un tiki chikitu den e sistema ku nos tin awor aki. Ta kere mi nos por papia un bia un podcast completo riba enseñansa. Sigur cu si. Lastimamente awor mi ta kere nos no ta bay logra di haci tur cos, pero nos ta bay proba modo así relaciona cu e eleccion cu ta bin aki, papia riba mas tanto tema interesante posibel. Con ta bay na cu e campaña te ainda ki señora por bisa mi? Bon, e campaña ta bay bon. Nos campaña a start na mi bisa asina ki 11 aña pasa. Dicon? Pasobra cu Ora nos a disidí ku nos ta bai partisipá aktivamente den polítika na Kòrsou, basá riba loke ku análisisnan i investigashonnan di Dòkter René Rosalia, nos a yega na e punto ku pa bo por partisipá aktivamente den polítika na Kòrsou, bo mester por prepará bo mes pa bo tin sierto konosementu. Bo mester tin sierto konosementu di Kòrsou, Historia, kultura, desaroyo di Kòrsou, pero historia di polítika di Kòrsou i banda di esei tambe forma bo mes pa bo por hasi e trabou di polítiko. Pasobra ku tur trabou ku nos ke hasi bo tin ku forma bo mes riba dje. I lástimamente nos sistema di enseñansa no ta forma nos pa bira politico aki na Kòrsou. Anto e ora ei asina nos a lanta Akademia Popular Eros Hope ku ta duna formashon emansipatorio djesun aña pasá. Anto un aña despues ku nos a lanta e akademia, nos a lanta Movementu Kousa Promé ku ta e movementu politico. Anto nos a disidí na e momento ei ku no ta solamente nos komo politico nos ta duna e oportunidat pa Na nos bisa desaroyá nos mes haña mas konosementu, pero nos ta habri esaki pa komunidat. Pasobra pa bo por komunidat tambe por partisipá den e proseso polítiko, e tambe mester tin konosementu. Anto basá riba esei nos a habri Akademia Popular Aaron's Hope pa un i tur ku ta deseá por a partisipá n'e siklonan, n'e enkuentronan, tayernan ku ta tin. Anto asina e pueblo tambe haña e formashon Emansipatorio ta un formashon di base ku ta forma bo komo siudadano Grassroots. den un pais. Juist, Un eksaktamente. organisashon grassroots, si. Si. Si, ok. E ta bon pasobra bo tin krea un base pa bo bai krese, bai kaminda bo ke krese. Sigur ku si. Mi a tuma nota den ultimo elekshonnan ku e kampañanan di Kousa Promé no ta manera e otro kampañanan ku nos ta mira. Awor, nunka mi no por a mi dede riba dje ku ta un kos kreativo, un kos intenshonal, un kos òf e tin ke ber tambe ku otro sirkunstanshanan ku laga nos bisa ya no tin e medionan finansiero, bo ta mira t-shirt, bo ta mira bandera, bo ta mira etsetera. Ok, E campaña of na mi cuestion aki politica ta algo hopi serio. Gobernacion di un pais ta algo hopi serio pasobra cu gobernacion bo ta dirigi un pais y bo ta dirigi un pueblo ora pa medio di gobernacion. Anto pa nos E voto di kada persona ku ta kere den kousa promé mester ta un voto basá riba konsiensia i no un voto basá riba mi a na nos bisa un hende haña mi kara bunita el a vota pa mi, un hende a haña ku mi tin hopi bandera, hopi billboard, m'a parti karchi kuminda, Anteor e hende ta vota paso el a haña algu. Pero e punto ta ku hende mester vota basá riba e konsiensia, ke nos ta konsientisá un hende pa vota i nos no ta influensiá un hende pa vota. Paso tur billboard, bòrchi, keseinan ta influensiá nan tata. Meskos ora bo ta sintá na kas òf bo ta bai wak un movies, anto fe ora bo drenta bo ta kuminsá mira e e bòrchi di popcorn, Cola, ke anterior e ta influencia bo maske por ta basa lanta fo'i mesa drenta auto bai cine e toch bo ta bai cumpra e popcorn ke cola paso tur e propaganda ta influencia bo n'e momento ei pa bo cumpra algo. Bo ta sinti bo practicamente obliga pa haci. Exactamente, anto t'e mesun cos den eleccion cu tur e loke cu bo ta mira ei den e E proporshon ku e ta, pasobra mi no ta bisa bo ku bo no por pone un billboard, bo no por pone algun bandera, pero manera e ta aki ta puru influensiá e eskoho di e persona i no basá riba e hende a pone e plannan di akshon di e diferente partidonan ban di otro, el a lesa nan, el a buska informashon, el a sigui programanan asina aki di informashon, te ta bisa oke, Mi a pone tur banda e otro, anto mi ta haña esaki mas mihó òf mi ta haña ku esaki ta representá ami mas mihó, anto e ora mi ta skohe p'e. Pasobra al final e parlamentario tin ku representá e pueblo. T'esei bo ta den parlamento, un representante dje pueblo. Ke men e persona mester por identifiká su mes ku e persona aki por representá mi i por sali dilanti pa mi, por sali dilanti pa mi derechinan, ta defendé loke ta di mi. Ta e seinan bo ta wak, anto bo ta bisa, ok, mi ta bai skohe e persona aki, riba dje mi ta pone mi foto. Señora papia wei dje plan di akshon, bèrdat tambe kousa promé a a presentá su plan di akshon pa elekshon binti 25 hopi trempan, segun mi un dje proménan, segun mi Sí, korda, sí, aha, un, sí, no tin sigur e promé, pero un dje proménan sigur, sí. Sí, Ke men nos tene huntu ku nos aki tambe, Sí. nos a pasa den dje, Sí. en nos ta bin bèk aki ratu riba dje, mi kere para ketu ku señora tòg na algu otro kuminsamentu dje siman aki, Kenniscentrum Curaçao huntu ku Universidat UDC, University of the Dutch Caribbean, a publiká un enkuesta ku nan ta tin. Señor a bisa kaba ta tin tres elekshon promé ku lo partisipá den dje, kousa promé no a logra den niun di e tres elekshonnan haña un asiento. Awor aki tambe e enkuesta ta duna segun e porsentahe ku nan ta bisa di votonan ku lo bai haña tampoko lo no ta bai ta sufisiente segun e pronóstiko, un pronóstiko e ta, e no ta un eksaktitut, e no ta un, pero tòg kon señora dan a tuma nota di esaki i kon eigentlik kousa promé mes ta sinti e vibe den kaya kon e partido ta para, e ta kòm overeen ku e enkuesta òf ta mas positivo? Nan nos bisa e enkuesta pa nos Ta un un tremendo push. Dikon? Esaki ta nos di kuater elekshon, nos ta partisipá na dje. Anto mayoria be den kada elekshon bo tin tipo di enkuestanan aki, sea di ku ta wòrdu hasí pa universidatnan òf na radio keseinan. Anto nunka ántes no tabata tin reakshon riba kousa promé te pa e ta tin un kantidat di porsentahe den e loke ku ta e resultado. Ke men e laster tambe ta tin un enkuesta na radio tambe nos a sali komo. un asiento, awor aki den esaki nos ta nombra ku nos ta 3%, anto e kaminda bo ta mira ku tin mas partido ku ta bou di nos, ke men pa nos esakinan ta hopi indikativo ku tin adelanto, tin kresementu, pasobra nos a mir'é tambe den e añanan segun e elekshonnan ta bai, ku nos tin kresementu na na nos bisa votadónan ku ta ku ta sigui nos, ke men ku ta skohe pa nos, nan mi pone asina. Anto e ora awor aki atrobe ku algu asina aki bo ta bisa e trabou ta duna resultado. Paso loke ku nos ta para p'e i e forma ku nos ta hasié e ta tuma su tempu paso e ta un proseso. Paso bo ta bai pa konsientisá bo komunidat. Bo tin ku informá hende pa hende haña konosementu i sa, manera mi a bisa, ku polítika ta algu serio. Gobernashon di un pais ta algu hopi serio pasobra desishonnan ku gobernantenan ta tuma awe Nos ta biba nan konsekuensia aki 20 aña. Loke nos ta biba awe ku nos hubentut, ku nos enseñansa, ku nos ekonomia ta basá riba desishonnan di 10, 15 aña pasá, no desishonnan ku a wòrdu tumá awor aki. Anto awor aki bo ta mira resultado. Ta poko desishon nan nos bisa di gobièrnunan ta kosnan ku bo ta mira ta sosodé awor aki anto mesora bo ta haña e efekto. Hopi be e efekto ta bin despues. Anto ora ora ta kampañá den kaya, señora ta ripará tambe e. Nos ta haña masha masha hopi bon reakshon. Nos ta sumamente gradesido pa esaki. Hopi reakshonnan ta bin, por ehèmpel, manera, No, nos ta spera ku bosan ta logra maske ta un asiento pa bin un balanse, pa trese nivel den parlamento, ke men ta e gritunan ku nos ta tende konstantemente. Awor sí ta ora pa kousa promé drenta, awor sí ta ora pa realmente pueblo haña representashon, hendenan ku ta a prepará nan mes pa e trabou aki. Ke men loke ku bo ta tende den kaya, manera nan ta bisa kaya ta papia, ta sumamente positivo, e ta duna bo e energia i e gana tur dia di nobo pa lanta i sigui ku e trabou i e ta alaves e ta mustra bo tambe ku e proseso ku bo a kana ta esun korekto, ku tur e proseso di formashon i informashon i duna e proseso tempu pa e kana ta esun korekto pa hasi. Partido ta referé den membresia tambe? Sí, den membresia tambe. Nos ta mir'é ku tambe e ta krese den membresia. Anto semper bo tin un grupo núkleo ku a lanta ku bo fo'i komienso. Nan nos bisa e fundadó, ko-fundadónan, ku ta esunnan e kurasonnan nos bisa dje organisashon. Pero tur dia di nobo bo ta haña hende tambe ku ta aserká ta puntra, Bosan por pone un enkuentro serka mi? Ku ki mi por yuda boso? Mi ke sostené boso ku esaki. Ke men E ta un sintimentu masha masha dushi, un eksperensia nan mi pone den ami, pa mi mes persona masha masha dushi, ta promé be ku mi ta eksperensi'é. Mi ta kere por ta René a eksperensiá esaki den pasado komo number uno riba lista, pero awor aki ami ta eksperensi'é, anto bo ta sinti bo ta sinti bon, e ta e ta e ta duna bo un un satisfakshon, anto e ta sertifiká na nos bisa e pensamentu i e proseso i e loke ku abo ta para p'e, bo ta mira ku e ta bo ta riba e bon kaminda. Esei. Pa nos bai na e plan di akshon, e plan di akshon ta menshoná no awor aki, For di dia ku e ku partido a keda fundá segun mi, un di e puntonan den e plan di akshon ku semper ta resaltá ku tur hende tin pregunta riba dje, ku señora mes a papia na diferente okashon riba dje, ta e parti di ku Kòrsou mester bira un dia un un pais independiente. Señora a splika na hopi okashon Over di esei, pero tòg nos ta hañando hopi pregunta ke tu bai riba e parti ei. Hendenan ku ta interesá den e partido, pero e independensia ei, Sigur, anto ku plaser, ku plaser nos ta bolbe splika e vishon di kousa promé di Kòrsou independiente. Komo un lider, un movementu lider, so mi ke splika esei tambe, nos no ta basa nos mes riba un lider den un persona. Dikon? Paso eksperensia mustra nos ku na momentu ku e lider Kai afó òf e lider no t'ei mas, henter e organisashon ta kai den otro. Anto ta p'esei nos ta basa nos mes riba un liderato kompartí. Anto bo ta mir'é awor aki mas ku nunka na momentu ku bo tin un lider polítiko ku ta posishoná su mes na number seis, anto bo tin un hóben na number unu, anto entre medio einan bo tin sinku persona mas ku e ta pusha huntu ku e sobranan manda riba paso. Manera nos a bisa na Punta Cabuya bieu bo ta konopa nobo, pasobra e konosementu i e eksperensia mester konopa na e, nan nos bisa, e energia i e gana, e e e hubentut bo mester konektá. Sorry, si no, bo no tin desaroyo duradero. Ta pa bo garantisá. Pero esaki ta e pasamentu di e konosementu tambe. Eksaktamente. Anto pa bo garantisá eksistensia di bo organisashon i di e vishon ku bo ta biba p'e. Oke? Banda di esei, si mi ke hiba polítika, mi mester bisa bo si ki tipo di polítika mi ke hiba. Mi mester por bisa bo si kiko mi ke hasi. Anto pa nos ta importante, meskos ku tur pais na mundu a alkansá, mayoria di nan, pasobra ainda nan nos bisa ta algun pais ta kolonia, pero mayoria pais un tempu tabata wòrdu dominá pa un otro pais, laga nos wak Hulanda mes ka lucha ochenta aña kontra Spaña pa e haña su independensia. Ora bo koe den Latinoamérika aki kuantu pais no a lucha, den Karibe kuantu pais no a lucha pa yega na nan independensia. Anto ta mesun kos, Kòrsou tambe tin derechi di un dia yega na su independensia. Ke men, mi ta bisa bo ku ami, mi vishon unda mi ke yega ta independensia di pais Kòrsou. Pero Mi tin un kaminda ku mi tin ku kana pa mi yeg'é. Anto Hulanda kan'é ochenta aña, ke mi ami no tin ku kan'é den kuater aña. Por ehèmpel, ke mi mi tambe ta tuma mi tempu pa mi kan'é. Dikon? Pasobra e yega na independensia ta bai pareu ku emansipashon di e pueblo. Ke men, e promé Independencia cu bo tin cu traha riba dje ta e independencia mental. E mental slavery manera Bob Marley legendario a canta, anto si tur hende scucha e cantica bo ta compronde por ta mas lihe e loke cu mi ta splica aki, ke men cu mentalmente e hende mester ta independiente, anto e ora ei Bo por yega na un pais independiente. Anto ta riba esei nos a traha. P'esei pa nos formashon i edukashon ta asina importante. P'esei nos ta para pa formashon emansipatorio, ke men banda di formashon den skol, ku tambe nos ke mira reforma den nos sistema di enseñansa. Nos ta papia di e formashon emansipatorio kaminda bo ta forma e hende komo siudadano aktivo den su komunidat ku tin e deber sosial di biba den un komunidat ke tin ku duna forma i koló. Ta p'esei ora e situashon di Dam Pretu presentá, ami no por keda sinta den kas flit e muskitanan, sino mi ta sali dilanti pasobra mi tin un deber sosial Pa ku mi komunidat ku mi ta forma parti di dje, di uni mi mes ku sobrá i sali dilanti pa nos lucha p'e inhustisia, e habuso ku ta kometé kontra di nos. Anto esei ta un punto ke meo riba tin e formashon emansipatorio ku bo ta traha riba. Banda di esei bo mester tin un ekonomia ku por karga bo pais independiente. Awor aki nos ta dirigí riba un pilá ekonómiko ku ta turismo. Anto nos no por hiba un pais na independencia n'e manera cu nos ta hibando nos economia aki basa riba un pilar so, anto pa colmo con nos ta deal cu e pilar ey? Pasobra por ehempel ora bo mira hopi be nos ta trece cadenanan hotelero grandi Corsou pero nos hendenan mes yu Corsou no ta apto pa traha den e e e cadena hotelero aki. Anto ke men con bo ta con bo ta pone e balansa ey Pa bo pueblo tambe por ta gosa dje pilar ku bo ta yama e pilar fuerte Bo ta ekonómiko kai riba ei. enseñansa. Eksaktamente. Pero banda djesei, bo fuentenan di entrada komo pais, ku ta bo airport, bo haf, tur ta den mannan privá. Anto nos ta bisa komo Movementu Kousa Promé, e fuentenan natural ku ta duna bo rikesanan, paso tur pais tin un aeropuerto, bo haf ba hañ'é, pero e tur e transakshonnan ku ta pasa den nos haf, tur e sènnan ku ta drenta ei, niun no ta bin pa pueblo, paso gobièrnu no ta akshonista mayó den dje. Ke men bo tin ku bai hiba un polítika kaminda ku ora bo ta bai renobá e kontrato òf segun ku ta kana den e proseso aki, bo ta bai purba pa gobièrnu Tin akshon den e e fuentenan di entrada aki, anto e ora bo ta haña ingreso ku ta keda direktamente pa bo pais. Por ehèmpel, bo sektor primario, si nos ta papia di un pais independiente, nos no por ta kome fo'i kònteiner. Nos ta un pais ku ta kome fo'i kònteiner. Dikon? 90 i piku porshento di loke nos ta konsumí ta wòrdu importá. E no ta bai den un pais independiente, pasobra si algu pasa, bo por kome. Ke men, bo tin ku traha riba desaroyo di bo sektor primario, agrikultura, peska i krio di bestia, bo tin ku traha riba. Anto mesora nos ta bisa, Pa bo desaroyá esei, bin ku bo skol di agrikultor. Pasobra awero bo ta desaroyá e sektor, pero bo tin ku bolbe importá trahadó djafó. No. Ke men tanten ku bo ta pensa, Ey, mi tin ku bai desaroyá esaki, e ora ei mesora mi ta pone e skol pa prepará mi hendenan pa por traha den e sektor aki ku un dia ta bira un pilá fuerte den nos ekonomia. Ora nos kue, por ehèmpel, nos ta papia di teater nashonal. Nos ta bai traha un teater nashonal. E teater nashonal aki no ta rekerí, por ehèmpel, di algun hende ku ta bai run e teater, algun funshon klave pa den e teater. Na momento ku bo pensa e plan, bo mester a duna beka di enkargo. Duna hóbennan awor aki e posibilidat ku aki kuater, aki sinku, aki seis aña nan por ehersé e trabou pa drai e teater ora e ta kla. Ke men ba trae den kuater aña pero mesora bo tin hende ku por traha den dje. Ke men ki vishon bo ta hiba? Anto ora bo tin tur esakinan poné riba un rei, poko poko ba kana yega n'e pais independiente anto ku nos tur ta kere ku nos por alkans'é pasobra nos a mustra diferente. Ora nos papia di salubridat, Salubridat a ser komersialisá, ke men salú awor aki ta negoshi nos ta hasi ku salú di hende. E maneho di salubridat ku nos ta hiba ta unu kurativo i no preventivo. Anto, eksaktamente, ke men nos ta warda hende bira malu, peor i nos bai kur'é, pero nos no ta prevení pa e hende no bira malu. Anto ora nos bira e malesanan ku ta esnan mas na nos bisa agudo den nos komunidat, ku ta suku, diabetisi, preshon haltu, kurason, problemanan di ardu, dialise, tur esakinan, ora bo wak nan base ta loke hende ta kome. E ta bai riba loke bo ta kome i kon bo ta move. Anto esei ta indikativo ku bo tin ku hasi algu ku e manera kon bo pais ta kome i kon bo pais ta move. Ke men kon nos ta eduká nos mes den esaki. Anto asina ki bo por sigui buska yen haña yen punto mas, kuantu kos mas bo tin ku pone na òrdu Pa ora bo bisa, Awor nos ta kla pa bai pa nos independensia. Den ki direkshon komo pais nos ta moviendo? Mas seka di e emansipashon ei òf nos ta juist bai kontrali? Nos ta bin kon señora ta mir'é? Bon, si mi kue riba parti gobernashon ku nos a tin un statut, nos tin un statut ku kaminda den dje nos tin diferente limitashon kaba, diferente artíkulo ku ta mina nos outonomia. Na 2010, ora ku a disolvé Antias, anto ku bai a pais Kòrsou, bai a sinku lei di konsenso ku a kita mas di bo outonomia atrobe fo'i bo. Anto pa kolmo, ku a trae pasá bien onderlinge regeling, kaminda bo ta mira bon kla ku ta BZK i Promé Minister di Kòrsou ta dirigí Kòrsou. Parlamento ta silenciá. Ora nos bisa awor aki, sí, pero e calidad di Parlamento, ke men bo no ta mira den nada den Parlamento, ta pasobra e Parlamento ta silenciá dor di un onderlinge regeling. E Parlamento no tin bos, e Parlamento no tin nada di bisa na nos bisa, ni riba e prosupuesto pasobra ta CFT ta dicidí. Ke men bo tin ku bai busca bek bo autonomia Pa bo por sigui emansipá. Paso si bo no tene, bo no ta, bo no ta krese komo pueblo, bo no ta bai dilanti komo pueblo, bo no ta desaroyando, bo ta stagná, anto asta nan ta bisa, para ketu, ke men bai patras. Ta p'esei mi por lesa tambe den e programa ora mi pasa den dje, bo ta lesa e puntonan ei, kousa promé ta para pa kita leinan di konsenso, Kita areglo mutuo, kita statuto. Exactamente. Hasta segun mi hasta instituto di gobernador tambe nan ta partido ta para Paso con cu bay bin tur eseynan ta mina bo autonomia. Ke me ora cu abo como conseho di minister tuma un decision cu bo ke pasa un ley of como parlamento, Gobernadó mester akord'é. Anto promé ku gobernadó akord'é, gobernadó ta mand'é Hulanda, anto Hulanda ta bisa sí òf nò riba e lei. Ke mehor bo no tin outonomia, pasobra abo den bo pais No ta e órgano di mas haltu. Parlamento den un pais ta e órgano di mas haltu. Ke men si riba e parlamento ei ora e tuma un desishon, tin un gobernadó sintá, anto eri bo no por papia di outonomia, pasobra bo no tin outonomia komo parlamento. Anto e informashonnan aki hopi be nos pueblo no a haña nan, no a risibí nan òf nos a pasa riba nan, anto no a Profundisá pa pueblo komprondé realmente dikon nos komo Kousa Promé ta bisa bo tin ku kana e proseso pa bo yega na bo independensia pasobra bo no ta keda respetá komo pueblo komo esunnan ku ta na kabes di bo komunidat. I banda djesei nos ta asta bisa den e proseso ei pa bo alkansá bo outonomia real bo tin ku asta kambia Den den bo lei di elekshon, ke men bo tin ku bai skohe, por ehèmpel, un elekshon pa parlamento, ke men ku bo ta skohe representantenan di pueblo, anto banda di dje bo tin ku bin ku un elekshon ku bo ta skohe bo promé minister, anto e promé minister ei ta bin ku su gabinete di minister, anto nan ta bai goberná, anto parlamento ta kontrolá nan e ora ei. Anto asina bo ta haña un balanse mas efektivo ku ta yuda na nos bisa Kòrsou mas mihó pasobra aktualmente bo tin e rubber stamp, hopi hende ta sinti ku e parlamentarionan ta ta oké ku tur loke ku minister bisa, tur oké ku tur loke gobièrnu bisa, e koalishon ta, anto dor di separá nan Hopi be ora bo por haña algu otro, pasobra bo por haña un prome minister di un di un partido, anto ku ayabanda nan bo tin un parlamento ku no ta di e mesun partido, ke men un koalishon ku no ta di e mesun partido, por ehèmpel. Anto ora asina e kòntròl ta bira mas severo, anto e kos ta wòrdu tumá mas na serio. Entonces aktualmente nos ta sinti falta di seriedat den gobernashon di pais Kòrsou. Mi ta kere bin bek riba e punto, mi ta bin bek riba e punto ei spesífikamente no, e demokrasia, parlamento, elekshon. E ta zona un tiki mas un struktura di un repúblika. Pero pa bini bek riba e punto aki dis último pregunta di e e parti emansipatorio, nos a papia di e leinan ku tambe ta bisa lei konsenso, statuto etsetera, pero eseinan tambe Tin ku kuminsá kita nan dis dis pa pa aklarashon. Kita nan kuminsá kita nan òf nan tambe mester ta segun den e proseso ku nos mes ta pone nos kosnan na òrdu along the way ta kita nan. Sí. Òf ta bisa, Tin un. no esakinan kuminsá kita nan mas leu ku ta posibel. Sí. Nos tin ku tene na kuenta, anto hopi be nos ta manera biba na Kòrsou komo si fuera Kòrsou no ta pegá na planeta Tiera. Anto riba mundu nos tin organisashonnan ku paisnan mes a forma huntu anto ku nan a bin huntu pa trese lei i tratadonan internashonal. Anto einan bo tin Nashonnan Uní ku artíkulo 73 ku ta bisa bo kon un pais ku tin un kolonia tin ku atendé ku su kolonianan i al mismo tiempo e ta bisa bo kiko ta e derechonan ku e kolonianan tin. Ke men, na momento ku kousa promé drenta Parlamento, nos ta ban atendé ku e tratado nan aki di Nashonnan Uní ku ta artíkulo 73 ku tur hende por buska i wak pa nan mes kon e proseso di dekolonisashon tin ku kana. Pasobra Nashonnan Uní a bisa ku na 2030 no mester tin mas kolonia na mundu. Ke men no ta algu ku nos ta inventá, anto ta un deseo di nos komo kousa promé, pero ta Areglonan, leinan, tratadonan eksistente riba mundu tin, anto hopi be no ta tene kuenta ku nan den gobernashon, anto sea ku konsientemente no ta tene kuenta ku nan òf esunnan ku ta na mando no sa di nan òf no ta komprondé kiko nan ta para bin. Kòrsou, ora nos yega na e punto ei, pero nos tabata un tema di Reino, koperashon di Reino si ta keda posibel? Of nos tin ku forma aliansa ku otro blokenan manera wak Union Europeo, paisnan grandi ta buska union huntu. Kon nos ta bai keda? Nos ta keda nos so of? No. Bon por keda bo so. Ya. E punto ta ku abo ta disidí ku ken bo ta traha. Ya. Bo komprondé? Ke men esei nos tin komprondé pasobra awor aki estando den Reino tur loke nos ke hasi no mester por bai kontra Reino. Ke men Na Kòrsou bo por hasi, bo por goberná tanten ku e ta kumini Reino. Na momentu ku e no ta kumini Reino, e no por bai. Laga nos wak por ehèmpel un par di aña pasá ora ku a sera refineria. Seramentu di referia no a kumbiní nos komo pueblo. Pero nos tin ku bai bèk hopi aña promé ora ku Hulanda bin ku su oplegnotitie. Anto ta esei ta e e manera ku Hulanda ta atendé ku su kolonianan. Anto kaminda bo ta mira bon kla ku den un koho, den un chetin pará, ku tin ku baha nivel di bida na Kòrsou. Anto baha nivel di bida, kon bo ta baha nivel di bida na Kòrsou? Dor di e trahadónan ku tin e salarionan haltu, bo tin ku bai hasi nan ménos. Ke men e middellonersnan tin ku bira low. Anto ora ku nan baha bira abou, e nivel di bida tambe ta baha. Un refineria tabata un di e pilarnan ekonómiko kaminda laga nos ta sinsero, e salarisnan ku e trahadónan tabata gana den refineria tabata salarionan respetá. Anto awor aki si bo kita esei, Bo ta haña un klap den bo ekonomia, bo ta haña un klap den bo bida sosial, bo nivel sosial ta bai abou. Anto e ora si Hulanda disidí pa bo ku bo no por sigui hasi negoshi ku Venezuela, abo komo gobièrnu mester por a lanta i bisa, Tende, si mi no por sigui ku Venezuela kon otro, pasobra e klap ku ta bin pa mi pueblo, kon mi ta deal kuné? Pero nos no tabata tin gobernantenan patriótiko ku tabatin amor pa Kòrsou, ku tabata tin interes di e yu di Kòrsou na promé lugá pa sali dilanti p'e komunidat. Pasobra awe nos ta sinti e klap den nos bida sosial kon nos nivel di bida a baha, kon nos nivel di entradanan a baha, anto awe nos ta yora di un kosto di bida haltu. Pero e kosto di bida ta haltu pasobra nos salarisnan ta abou. Anto nos un por kumpra. Anto pa kolmo tin un merkado liber ke men no tin prijsstop. Anto e ora ei den e kos ei nos pueblo ta. Anto bo ta na nos bisa ami ta bisa hopi be e pueblo ta sobrebibí. E pueblo no ta biba. Hende ta bezig ta sobrebibí den e komunidat aki. Wak kon mi ta lora pa mi yega mañan. Wak kon mi ta lora pa mi yega otro mañan, ay Dios, e muchanan, ay Dios, gasolin, koriente, ke men tur kos ta haltu, anto bo no ta mira un gobernashon ku ta bisa, hey, warda mi bai wak kiko mi por hasi pa aliviá, pa duna aliento, pa duna sosiegu na un pueblo ku konstantemente ta den sobrebibensia. Señora Tocho, e refineria di su pregunta den banda chikitu, tin un vishon riba, partido tin un vishon E ta skibí spesífiko tambe den despues di plan di akshon, refineria, nos mes òf Sí, nos Hulanda? mes. Curoil a demostrá, a indiká ku e por loke ku awor aki nos tin na Kòrsou ainda ku nos por kuminsá mesora ku ta almasenahe i blending. Curoil a indiká bon kla algun tempu pasá ku e mes por hasi esaki. Curoil Ta un NV di gobièrnu. Ke men kon mi por bai sera deal ku otro kompanianan estranhero òf privá pa run algu ku mi mes komo gobièrnu lo por a run i trese sèn den kaha di gobièrnu. Ke men ta gobièrnu mes ta hasi su mes pober. Anto esei nos ta para p'e pa desaroyá e e industria aki petrolero na Kòrsou Pero ku Curoil ku ta di nos mes hendenan, pa nos mes por hasi esaki, anto e ora ei e sèn ta keda den kaha di gobièrnu pa bo por tin sèn pa bo hasi otro kosnan ku awor aki nos ta indiká ku por ehèmpel no tin sèn pa enseñansa, no tin sèn pa e parti sosial, no tin sèn pa den bario, no tin sèn pa nos grandinan, etcetera, etcetera, pasobra nos mes no ta buska pa nos haña mas sèn komo gobièrnu, pero haña mas sèn strukturalmente. Señor Resumi, cultura tambe ta para alto den bandera di causa prome. Ora mi lese, mi ta haña e impresion. Tin un capítulo apart di cultura, pero banda di esey den hopi punto cu mi ta mira bao dje otro capítulo na economia, etcetera, mi ta sinti tambe toch e liña cora di cultura ta pasa eydenan Tambe, ma mi ta spera ku mi a interpreté bon. Sigur bo a interpreté perfektamente. Kultura ta sòru, ta e motor pa desaroyo duradero. Den kultura bo ta traspasá konosementu i informashon pa medio di bo kultura. Un pais ku ta respetá su mes, ta imposibel ku bo no tin un Instituto Nashonal di Kultura. Ke men pa nos, mesora ku nos drenta Parlamento, nos tin ku hasi pa Kas di Kultura bin bèk. Dikon? Paso bo kultura ta bo identidat, ta abo, ke men ken ami ku bo ta for di otro personanan riba mundu ta basá riba nos kultura. Paso lesa skibi konta nos tur por, pero kiko ta diferensiá e yu di Kòrsou for di un asiátiko, for di un europeo, for di un hende for di Santo Domingo? Basá riba su kultura. Anto bo mester traha riba bo kultura. Anto bo ta mira awor aki den nos sosiedat ku nos tin un krísis di identidat bou di nos hóbennan. Mi ta traha tur dia ku hóbennan, ta difísil pa hóbennan tuma desishon, tuma inisiativa, para pa nan mes. No, nos ta bai segun ku e ola ta bai, segun ku bientu ta bai, nos ta bai. Dikon? Pasobra nos no sa ke nos ta, nos no sa ki ta nos potensialnan, nos no sa kiko nos tin. Nos no sa ki balor nos tin komo pueblo, komo pais. Anto tur esakinan ta pa medio di bo kultura bo ta haña nan den bo desaroyo. Ke men bo mester por haña nan, paso si no bo no sa nan. Ke men si awe mi yu tin dies aña, mi no kont'é ken tabata Papa Godett, E no sa ke men ta den skol e mester por haña informashon ku ta tin un tempu ku tabatin inhustisia laboral anto ku e hendenan a kansa ku nan a uni ku nan a lanta pa nan derecho anto ku e ora ei a bin kambio. Anto e ripe tambe sa ku ora ami ta den e mesun situashon ku tin inhustisia ta sosodé ku mi, mi tambe por uni, mi tambe por sali dilanti paso tin derechinan Tin tratadonan, tin leinan ku ta defendé ami tambe. Anto esei ta sosodé tur basá riba bo kultura i bo historia. Esei pa nos e ta importante. Bou di kapítulo di di kultura mi a lesa vários kos ku manera mester di un teatro nashonal, mester di un dansa nashonal, kada anto mi a lesa tambe ku mester di un imprenta i editorial di gobièrnu. Anto i nan a kuminsá pensa un ratu, mi di mi no sa kiko e intenshon presis di esei ta. Maña pode ser un impreshon robes, pero mi a kuminsá pensa ta kiko, nos ta kuminsá tambe nashonalisá un tiki e manera di duna informashon kon hende tin ku pensa, kon hende tin ku splika nos kiko tin ke bini ku Un imprenta i un editorial nashonal bo tin ku mira den forma ku Abo ke skibi un buki. Bo ta eksperto riba kualke área. Ta duna un ehèmpel. Mi ke, mi ke e loke ku mi tin aki, m'a pone riba papel, anto mi ke kompartié ku hende. Pa bo drùk un buki ta masha karu mes. Anto yo risi bo tin un imprenta nashonal ku por yuda bo koregí, ku por yuda bo kontrolá e teksto aki, anto banda dje esei imprimié pa bo na un preis ku bo por kompartí bo konosementu, e ora ei nos ta un stap mas dilanti. Ke men esei nos ke men paso nos historia ta historia oral. Nos historia ta nos historia ku nos grandinan a konta nos, pero e no ta Sorry pa e palabra, en ta vastgelegd, en ta en ta yun kaminda dokumentá. Anto yo risibo tin un imprent awo dikon e no ta dokumentá? Pa e proseso ku ta asina karu, pasobra bo mester hende pa korigí pa bo, bo mester hende pa layout e pa bo, hink'é den otro pa bo hasié atraktivo. Ke men hopi be einan nos ta kai chikí. Anto ora bo tin un imprenta ku un editorial nashonal, bo por yega einan. I banda di esei, komo gobièrnu bo tin e obligashon di informá i eduká bo pueblo. Nos leinan tur ta na hulandes. Awor si tur dia nos ta diskutí kon difísil e idioma aki ta pa nos por defendé nos mes den dje komo pueblo, kon bo ke p'e pueblo aki sa kiko ta su deber i su derechinan? E ta komprondé, pasobra e les'é e ta komprondé. Anto si bo tin un imprenta nashonal i un editor, bo por tradusí, por ehèmpel, nos leinan. Anto ku un i tur bo ta parti, bo sa manera antes nan ta parti buki telefòn na kas, asina nos ta parti nos Burgerlijk Wetboek pa tur siudadano sa kiko ta nan derechi, pero kiko ta nan deber tambe komo siudadano di pais Kòrsou. Asina paisnan ku ta invertí den nan Komunidat den nan hendenan ta hasi pasobra dikon bo mester krea sivismo den bo komunidat. Wak, lesa, skibi, konta no ta hasi bo hende. Bo karakter, bo norma, bo balornan, eseinan tambe ta un parti grandi. Bo por ta un, mi ta bisa mi alumnonan semper, mañan djoskeno bo por ta un bon kòki, bo ta kushiná masha dushi mes, Pero basá riba bo karakter, bo no ta haña trabou niun kaminda. Ke mi ta kohe un kos simpel. Dikon? Pasobra a forma bo den e espesialismo, Pero no komo hende. No komo hende. Awe nos ta zundra ku Kòrsou ta shushi. Ken a eduká e yu Kòrsou pa tene e pais aki limpi? Ken a kontrolá e pais aki p'e keda limpi? Niun hende. Nos no a hasié. Ke men ta nos komo grandinan a faya ku awe nos tin un pueblo ku ta habri bentana tira kos afó òf ku ta limpia su kurá limpi limpi lora bai tir'é den mondi banda pasobra su kurá ta di dje pero no siña ke pais tambe ta di dje. Baila tur tipo di músika ku no ta di nos. Eksaktamente, esei ta otro kos. Anto riska di bisa ku nos ta bail'é mihó ku no, ta falta di rèspèt. Lastimamente nos hopi tempo mas, pero mi kier a dis piki un par di cosa for chikito asina ku señora por reacciona riba dje. Bou dje capítulo tambe di desaroyo social, asun si, Bario. No, señora a skibi tambe un tienda di Gobierno. Si. Kon e koi ta funshoná? Kon e ta bai funshoná? Kon e koi ta funshoná? Pasobra mi ta kere mi ta e por mende para na por. Ok, laga nos pone asina aki. Na Kòrsou nos tin un merkado liber. Keme merkado mes ta regulá su mes. Den e merkado liber ei gobièrnu no por pone preis stòp si no ta pa e produktonan nan nos bisa ku tin den makutu básiko ku ta esunnan ku ta indiká. Nos ta bisa Ban kuminsá amplia makutu básiko, pasobra e ta bastante limitá. Anto banda dje esei, si mi no por pone preis tòp den merkado liber, ami komo gobièrnu tambe por partisipá den merkado liber. Ke men. Bo ta bai kompetí komo gobièrnu den merkado liber? Mi ta kompetí. Mi ta sali dilanti pa mi komunidat ku ta keha tur dia ku e no por paga i kumpra kuminda mas di kalidat den supermerkadonan privá ku tin. Anto eri ami komo gobièrnu ku tin un deber di sali dilanti pa mi pueblo na promé lugá, e ori ami ta lanta tiendanan di gobièrnu. Kaminda mi mes ta bira importadó i banda djesei ora mi desaroyá mi sektor primario, mi tin produkto ku tambe mi por bende den e tienda aki. Anto eri ami komo gobièrnu ku ta doño di e tienda aki, mi no mester hasi ganashi astronómiko paso Loke ku mi mester ta por drai kos ke mi mester por paga e edifisio, awa, koriente, paga e trahadónan, kumpra produkto pa mi por si ke mi esei ta ami su meta. Anto e ora esei ta pone ku mi preisnan lo ta abou. Ki efekto e tin pa sobrá? Esei no ta kai bou mi pasobra mi promé salida ta sali dilanti pa abo ku ta biba den e komunidat aki ku tur dia ta bisa mi Mi no por mas ku e subida di preisnan haltu. Nos no ta tin un konsepto asina un tempu, nos pan, nos kiko, e negoshinan no. Segun mi despues di 30 di mei bin un desaroyo asina, pero segun mi lokual ku bo a mira ta e tempu ei, mi ta spera ku mi tene korekto, mi ta spera mi ta tabata kos ku bo ta mira tambe ku gobièrnu no a resulta di ta por ta un bon un manehadó, un bon bedrijfs, pa draai bedrijfseconomisch tambe eficiente den mercado. So e no ta su cos di dje. Anto bo mira tiki tiki cu e tur e cosnan ei a bay a bay cay afo. Anto e gobierno ta busca experto pa haci e trabou p'e. Mi bisa ta minister tin cu bay run e supermarket di economia, pero minister tin cu busca hende of duna encargo na hende prepara nan mes pa nan por ehekutá e trabou pa gobièrnu. Paso al final gobièrnu su deber ta di sali dilanti pa e pais. Anto ta mesun kos por ehèmpel ora nos kue bibienda sosial. Kemen ta imposibel ku nos tin mas ku djespi ku binti aña ta diskutí ku un fundashon ku no ta sirbi e nesesidat pa loke ta bibienda na Kòrsou. E ora e promé kos ku nos ta bisa bo tin ku ruim op e top ei di e fundashon ei pasobra el a mustra ku e no por kumpli ku loke ku ami komo gobièrnu tin mester di dje. Anto komportá ku ami komo gobièrnu tur aña atrobe ta duna supsidio na e fundashon aki, anto al final mi no ta haña loke ku mi mester. Ke men, bon, nos ta gewoon koba un buraku, tira sèn den dje, anto ayabanda no nos ta keha ku nos no tin. Bo tin ku bai wak, por ehèmpel, tur e kasnan ku ta pida fundeshi, bo tin ku hasi investigashon dikon e kas ei e hende no por a sigui konstruyé. Kiko ta stroba e persona ei di sigui konstruyé? Dikon mi por yega banko, kumpra den shete aña. un outo di 90.000 florin, pero mi no por haña 90.000 florin pa mi traha un apartamento den kurá di mi mama. Por ehèmpel. Por ehèmpel, si. Dikon? Ke men bo tin ku bai pensa ta kiko ta bai robes den nos komunidat. Pasobra dikon banko ta duna bo e mesun 90.000 pa e outo, pero e no por duna bo e 90.000 pa bo kuminsá traha un kasita ku despues bo ta traha. Ta asina nos mayornan a traha tòg? En un kas, dos kamber, e baño, e kushina, despues a bin un kamber, despues a bin balkon, despues a bin kurá. Anto asina e kas a yega awe ku bo tin un kas asina grandi Ku un OZB, anto nan ta para di pafó bisa bo e kas ei ta masha grandi, e ta bal tantu. Pero nan no wak ku ta ku tio, ku tanta, ku primu, ku bisiña a yuda traha e kas ei e tempu ei. Ke men nos tin ku ban investigá kiko realmente ta nos problemanan. Ora bo kore na Kòrsou tin asina tantu kas bashí. Den barionan, dikon? Kiko t'e problema ku e kasnan aki ta pará bashí? Anto tin hende. Ke men kiko nos tin ku hasi? Nos tin ku kumpra e kasnan aki, hasi nan di gobièrnu anto ku bo por pone hende biba den nan òf bo tin ku intervení ta problema di famia tin. Exactamente. Ke men ki vision bo tin, ki maneho bo ta hiba, kon bo ta organisá un pais ku ta kompletamente for di òrdu. T'esei nos tin ku bai p'e. Anto tur esakinan ora bo mira nan tur ta den e proseso pa bo por yega na un pais sólido, pa bo por yega na un pais ekonómikamente fuerte, un pais sosialmente fuerte ku ta respetá su mes, ku ta kere den su mes. Anto eri ku e vishon ei ami ta bisa bo asina ki nos komo Kousa Promé ta hasié, pasobra al final taya nos ke yega. Esun ku mas hala mi atenshon ku artíkulo señora papiando awor di òrdu, mi sa tende hopi hopi partido mas òf hopi mas partido òf mas polítiko sa trese dilanti kámara di integridat etsetera. Kousa Promé tin un instituto di integridat. Esaki ta otro kon esaki ta bai funshoná, nos ta bai straf hende, kon e kos ki ta bai. Sí. Wak, korupshon ta un dje kansernan mayó den nos komunidat. Korupshon ta pone ku hopi sèn ta bai pèrdí. Tin tin papia ku por ehèmpel mas ku doshe miyon den un aña ta bai pèrdí na korupshon, na proyektonan fantasma òf consultant ke men yen di kos, anto kaminda ku nos ta grita pa sèn pa invertí den kapital humano, den kualke un dje áreanan. Anto ora nos ta bisa, nos ta bai bin ku un instituto di integridat. Dikon? Al final Ta e ambtenaar ta hasi e trabou pa gobièrnu. Al final ta e parlamentario ta kontrolá e trabou di gobièrnu. Al final ta gobièrnu ta ehekutá e maneho. Keme e personanan aki mester tin un grado di integridat pa ora nan situashonnan presentá nan dilanti, nan por sali afó mesora ku hey, esaki sí mi no por hasié, Basá riba mi integridat den mi funshon ku mi tin na e momentu ei. Ke ben bo tin ku prepará hende pa hende sa kiko e por hasi, kiko e no por hasi òf kiko e mag hasi i kiko e no mag hasi. Anto e ora ei bo tin un instituto di integridat. Pero loke tambe nos ta bisa, bo por bai bèk Riba kasonan di korupshon di e último tres dékadanan, ta insólito i inakseptabel pa nos den un pais manera nos ta awor aki ku e debakel di Enia. Ke men ku bo tin komo pais tur aña bo mester, nos ta di akuerdo ku gobièrnu ku bo mester a buska un solushon pa Enia. So si bo no buska e pa Enia, e klap ta bin bek tòg pa nos den sosiedat, pasobra ta nos mes ta sigurá den Enia. Ke men bo tin ku buska un solushon. Pero ta inaseptabel ku n'e solushon ei pueblo, gobièrnu tin ku hinka 30 miyon tur aña den Enia, Banko Sentral tin ku hinka 15 miyon tur aña den Enia, ku ta suma 45 miyon, 22 aña largu. Anto bo no a kue niun kachó i kai asera. Niun hende no ta kulpabel pa esaki. Ke men, kon nos ta pará? Kon nos ta pará ku un hospital ku a kosta dos be mas tantu? Pero niun hende no ta responsabel. Ken ta pag'é? Ami ku bo. Pasobra nos tin ku pag'é, pasobra ta nos sèn gobièrnu tin. Pa entrada, pasobra gobièrnu no tin otro entrada ku no ta entrada ku nos komo komunidat ta dun'é. Anto ora mester e mas e ta bin ku mas belasting. E ta bin ku mas impuesto, e ta subi OB, e ta hasi esaki, e ta hasi esaya, pa e haña mas sèn. Ke men bo ta hiba mal maneho, bo ta hasi kos robes pa drechi pa dékadasnan, anto nos tin ku biba afó. Ke men si un persona awor aki ta en espera di un baby, Ku ta nase e aña aki, e baby tin un debe di enia pa paga. Anto e instituto aki mester bai sòru ku ta Pa bo aktua. prevení, Prevení. prevení e tipo di akshon aki, anto esnan ka sosodé kaba, Aktua tambe. nos ta bai atendé ku nan. Pasobra bo tin ku responsabilisá, bo tin ku paga bèk, pasobra un hende ta responsabel pa e mal maneho. Pasobra basá riba good corporate governance, un hende ta aansprakelijk pa e fayonan ke el a komete, ke bo mester bai atende ku nan. Señora, nos por papia hopi mas. Sí. Mi no ke papia hopi mas, ta mi tin mas punto, mi no a logra pasa den tur, manera sierto kosnan ku mi a bisa ku nos ta bin bek riba dje nos no a logra. Pero awor aki ta dia 22 di mart, e resultado ta konosé. Exactamente. Kousa Promé tin asiento, Kousa Promé ta na mesa ta negoshá. Pa drenta gobierno. Kiko pa causa prome? Nos tin un sistema di coalicion, esey ke mende bo por tin cuanto plan di accion cu bo ke, yega na mesa bo tin cu bay negocia pa bo yega na un acuerdo di gobernacion. Kiko pa causa prome bosan ta bisa bosan por negocia kiko bosan ke pero e koki si asina ki nos ta nos ta deal. Mi ta kere autonomia di pais Kòrsou. Nos tin ku rekobra bèk E outoridat di parlamento. Ke men, den un onderlegen regeling bo parlamento ta silensiá. Bo no tin forsa komo parlamento pa hasi nada. Bo no tin outoridat komo parlamento pa hasi nada. Ke men, kon mi por forma parti di un órgano, un instituto asina importante, esun mas haltu den bo pais, pero mi no tin niun klase di outoridat. Ke men, nos mester bai atendé kon Pa eliminá e akuerdo mutuo ki kaminda a silensiá parlamento ke men bo tin ku bai mesa bèk pa bo bai haña bo outonomia pa bo parlamento, pa bo gobièrnu, paso kon ku bai bin tur kos ta bai via di e landspaketnan, ta si ta e landspakket ta goberná pais Kòrsou na e momento aki. Anto asta bo tin e impreshon komo si fuera ku e ministernan i ta pòpchinan ta ku ta hasi loke ku nan mester hasi, anto poko di nan tin e karakter òf e outoridat pa bisa no, esaki si òf esaya no. Ke men, bo tin ku buska outonomia bèk, anto banda di esei, ke men esei ta pa e parti di gobernashon, pero ora nos kue na e parti di pais mes, di nos komunidat, di e hendenan, E kosto di bida asina haltu ku nos ta biba den, bo tin ku bai aliviá hende, bo tin ku invertí den kapital humano pa hende por desaroyá nan mes, pa hende por haña oportunidat pa realmente bai dilanti den bida. Eseinan pa nos ta. E dos puntonan ku ta bisa e kosnan ei mester ta den akuerdo pa atendé kuné. Eksaktamente. Anto nos mester tin un representante ku ta bai traha riba eseinan tambe den gobièrnu. Sigur ku si. P'esei pa nos enseñansa, e kartera di enseñansa i esun di sosial ta sumamente importante pasobra ta e karteranan ku direktamente bo ta traha ku bo komunidat. Señora, danki pa ta huntu ku nos. Danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Ok, awor i asina nos a yega tambe na final di e podcast di awe, Tres Or ku Gino. Mañan djaweps nos tin otro invitado. Mañan nos tin señor Renox Calmes di Trabou pa Kòrsou huntu ku nos den un otro un programa pa asina i duna informashon kiko e partido ta para p'e. Awe pa tende puntonan di Movementu Kousa Promé. Spera ku nan tabata ta informativo. Tuma informashon, pensa riba dje. Nan tin, segun mi, plan di akshon ta online tambe. Sí, riba www.kousaprome.org por haña tur e informashon. Bo por drenta den kontakto ku nos via di e kanal aki, via di mi Facebook, Giselle Rosalia, Facebook di Kousa Prome òf app mi 514 52 88. Nos t'ei. Danki di tabata huntu ku nos. Mayan nos ta bek ku otro Tres Ora ku Gino.